iti tamko nga mangited iti importante nga anunsyo iti kooperatiba tayo. Katsakbay iti amin, kayat may man nga kablaawan iti nabara ka nagasat nga baro nga tawon, dagiti amin nga agdangdangag iti radio, kanagbuibuya iti Facebook Live iti 92.1 Gimpong FM Radio. Kastamot dagiti amin nga tamko members iti Tabuk Branch, Rizal, Pinokpok, Quezon, Lubuagan, Apayao, Santiago Branch. Dagiti members tayo dita Mountain Province and Baguio City. Naimbag nga aldaw kada tayo amin. Kat today is the 4th episode of the Tamko Hour. Kat awisan mi mananda kayo nga agdengeg para karigiti amin nga important updates and announcements iti kooperatiba tayo. Yes, Ma'am Rose. Iti may kaupat nga episode, iti programa tayo nga Tamko Hour para iti year 2026. Kat may isa dayto nga programa nga mangyeg iti napatag nga impormasyon, edukasyon, konserbisyo para iti amin nga membro iti kooperatiba. By the way, my name is Mercy Lumangay Advincula. Kat kadwa tayo iti programa tatanga aldaw dagiti officers tayo from the election committee. Umuna ko ni Sir Fidencio Vallejo, iso itinataraki kun energetic chairman of the election committee. Siyempre, iti member na nga ni Ma'am Natalia Bakilan, isumat iti may isang secretary iti election committee. Kaduan da kami garod, tapno pag-istoryaan iti na duma-duma nga updates para iti umadanin nga Tamko Cluster General Assembly for the year 2026. Unaan tayo nga rod iti presentation of qualified candidates for the General Assembly to be presented by our election committee chairman, Mr. Fidencio Vallejo. Sir? Okay, thank you very much, Ma'am Rose and Ma'am Mercy. And of course, with my co-anchor, Ma'am Nati Bakilan. Pasensya kayo, kakailian, tahanak nga nakaumay edit last 3 episodes. Yes. Naging busy kami nga nag-screen, nag-research, no kasanomi nga isimpa dagiti qualification si USIS dagiti nga nag-apply talagang na-researchan misuda siyempre ada iti makuna nga gaming nga guidelines, qualification standard and disqualifications to become a member or officer of the Tabuk Multipurpose Cooperative. Actually, this is my 3rd year nga Elecom iti Tamko awanak to no next year. Actually, I filed my candidacy for the board of directors nga may sadak nga disqualify. Gabing Telecom makano I accepted that. Although hangko bang igam iti results iti election ti votes being an Elecom, that's one ground nga isot nang disqualified na kanya. Actually 15 kami amin nga nag-file ti candidacy mi. But after our screening adda iti nagbalin laeng nga 10 nga na-qualify for the board of directors. But until now, mabalin ko mo kiti nga ibaga nga I cannot yet divulge all their personal details. Tada kami nga talaga iti mangi broadcast no sino dagitoy anyat experience da because of their PDS. Adda nga min dagiti kwa kakailyan nga katamko, ka member si Tamko. Nagado dagi si Mangput nga nga insesenda kanyak nga nararamid dagitoy nga kandidatos tapno mang disqualify kinyada. Nga as of this time mani political man nga nagtutugaw kami i-verify mi pega na saya at because we will not just saying you are disqualified, we mean nga ada ti papel nga talaga nga bang panagnak nga dagitoy ket ada inaramid da nga which will disqualify them when no mayan na maiparit nga alagaden when aramidan iti may nga officer iti daytoy nga kooperatiba at amo tayo mat ket nagtakdal daytoy nga kooperatiba dapat nga dagay qualified nga talaga iti
agtugaw, especially in the board of directors, na isudat agpanday iti lintag, isudat ti amin, mga approve iti budget, mga patungpal iti whatever programs, karkarog iti construction tayo, kada aminan nga expansion iti kooperatiba, kat dapat nga they must be knowledgeable iti trabaho dahan nga biglalat nga in my kat nagkandidaton binutusan tayon. So danto malakada kayo katamko nga mangpili no sino nga talaga ti dapat kasi tatang atawan innam iti dapat nga alaan tayo. Innam da iti board of directors kat dapat nga pilyan tayo dahil talaga nga makatrabaho. Those who have time, those who have their skills and knowledge nga talaga nga mangipatungpal iti paglintagan ken dagiti programa iti pagdurasan dati nga kooperatiba. Kat allow me to discuss, present to you all these candidates. Hanggang hangko pa yung gamin nga, hangko mo lang nga ikwapay. Ibaga no sinuda, ibaga lang re-elected wino new nya. Ada kami nagito kay kuskas kunakon, ada dagito isumang sangput nga isisenda kanya nga inararamid da kano nga ibang gami pa kadagiti policy tayo. No talagang matakwatan mi nga ang paisong inaramid da kat inya nga road as per policy we need to stick to what the policy says. Akas jay ti pamayan tayo kat nya di kunakon ibasak lang dagitoy tabawal dato kayam adati nagtexten nga agkumkumpanya ka na dagiti duman. No adat agkumkumpanya kasi bawal dayta you text me. Itadyo kanyami tauray no in broadcast min nga qualified dan we will disqualify them. And with this we have been giving already the itadmin dagitoy letters mi nga na qualified da and February 7 will be the orientation of all the candidates. Tatan no ito nga nga February 7 kat handa kay May that is one way of disqualification. Baka mabawasan dagitoy. So, kasjay. So, hangko pa yung unay nga i-discuss no sinoda, hanak pa nga kumpanya para kanyada. Datayo lang kami nga management, kin Elecom, ti mabaling nga kumpanya, through radio. But not, hangay suda nga mismo nga ag-text window, ag kumpanya iti public. That's one of the disqualifications. So, allow me to read those qualified candidates. For the BOD, innam laang tipilyan tayo, kat sangapulo dagitoy nakarwar wino nakapasa iti screening out of 15 nga nag-file ti COC na. Okay, dagitoy sumaganad ni Abibico, Patricia Abibico, Orlando Banataw, old dagitoy re-electionist, Felipe Catris from Pinokpok datoy Barbaro, ni Agustina Duyan re-elected, ni Pastor Hebrino Gayo Barbaro na ito ingam nagapuiso na ti Elecom EDCOM Education Committee. Ang pagbabalik din ni Juliana Havillonar dati da ito yung BODED ngam nagsardang kito nga tawon nagsublimang tatan. Then sumaruno ni Attorney Arthur Cubao re-electionist. Agsublimat ni Mr. Melchor Langbisan nga dati matlang BOD dito nagsardang na di last year. Then ada barbaro nga maysa nga ni Mrs. Sylvia Sumedka nagapo na dito audit. Dati nagapo ti audit committee dito ken dati may barbaro nga may kasangapulo nga ni Mrs. Julie Tuginay. So dito ti EDCOM tayo ijay Mountain Province. So sangapulo na dito apo nga agpili tayo to iti innam laeng kada gito. So nya nga road daghan to mapagasatan nga upat better luck next time kada tayo to. For the audit committee iti audit committee dagiti kat butusan tayo lang apong kamembruan nagsubli dagitoy ni Crispa de la Peña,
kini Angelita Benluan dati nga audit, tapos baro ni Mrs. Rosalia Uwasan nga nagaputi EDCOM, nag-apply mat ni Mrs. Florence Tongdo daytoy kat dati nga manager ba Yes po. ti branch manager iti Tabuk Main nga nag-retire kat umay kanumat nga agsubli as audit dagito apo ti mabutusan for the Elecom awan iti nag-apply tasak iti ag-graduate akon gaminan iso nga dagiti duwa ka kadwak tagbati pay sakti nag-graduate at tangatawan kat so nga ada ko mati maysa nga bakante pero awan mo tinag-apply so siguro ibagata yun to idawat tayon to iti board of directors no sino ti i-appoint da nga kahalili ti maysa while nga awan iti nag-apply. Then for the credit committee innam iti kasapulan ti buong kooperatibo tayo nga 5 lang nagiti nag-apply. Okay, basak lang tayo so damat ni William Ampacao of Bulanao Norte, Juanita Apolinar iti Kalanan, Silvia Dalapos of Dagupan Oeste, ken Sinaida Tanong iti Pinokpok, and Cesar Pablo iti Quezon. So dagito iti credit committee. Apanakmat ka dagito membership. Adumot dagi nag-apply ngam iti na kuami lang dapat 11 ti kasapulan iti membership committee ngam adalang iti innam nga na-qualify. Iso nga kurang dagiti membership committee tayo. Okay, so ibasa isuda. So nga dagi awan iti applicant na for example iti Rizal ijay corner adati corner Rizal kin sige ikwak patapno makotay no sino nagay kurang na kuta mabalinda nga ag clearance ta kat before the reorganization mabalin nga i-submit da iti clearance data i-qualify manan isuda ta i-recomendamin to no ma-aprobaran i-appoint so dati kwa iti BOD. Okay, dagiti nag-apply nga membership committee officers ni Margarita Banglagan nga taga Dagupan Oeste, Rosemary Layagan from Apa Centro, ni Abelino Marcelino nga taga Purok 2 Bulanao, ni Mercedes Bangaw nga from Malamak Corner, kin ni Julie Ite nga taga Alagia, and adagayan ba tipay ko nakugamin nga ni Mr. Jesse Telan indisqualify mi sona adagamit hanang namit. So hopefully nga imit mo especially in your fixed deposit adagamin ti minimum requirement itagbalin nga officer iti Tamko. Iso nga na-imit mo dayay mabalida ka nga i-disqualify Mr. Jesse Telang and also mabalida ka i-qualify and also Mr. Daryl Gasilang i-qualify yung tibagbagiyo. Dapat dato'y nag-apply mo't lang from Dawangan Balbalan nga so nanto ti agyan ni Jay ni Mrs. Juliana Thailand ija Balbalan kat agkwantupay iti Rizal tahan nga nangisabit iti papel na ti taga Rizal. So hanpay lang ako ng officially nga kwadi jay on process ka na di papel na. Okay, so nagijay apo iti membership committee adamot ti EDCOM education committee we need 9 education committee members but as of now ay exactly lang gayam napil-apan awanan iti bakante ngam agi kurang iti EDCOM tayo ijay corner aduunay iti aplikante tayo dito itabok ket iti tabok dapat upat lang ti maala dito we need one from corner, one from Mountain Province, may isa kumamot iti Bagyo kasjay iti kurang na
awan iti aplikante ije Rizal branch. So dagiti nga naibagak no dati qualified dita nga agbalin nga EDCOM tayo, you please tell them, encourage them to make your clearance, financial clearance tapno barang ma-qualify na tapno adati talaga katagaditan hanggang may met gamin no tagaditan iti agbalin nga EDCOM kada membership committee tapno amula ti tao kaysa aggapo pa lang iti tabok iti maibaon nga mapandita. Okay? So ibasak suda dagiti dagiti na qualify para iti education committee ni Mrs. Gloria Dailag nagapuso na ti audit nga nagsubli ti EDCOM. Mrs. Herminia Dapig dati datoy reappointees. Mr. Seriaco Galingan nagapuso na ti membership committee nga may iti EDCOM. Ni Mr. Valentin Payong, re-electionist daytoy. Mrs. Girly Padilla, iti sa Monte Quezon, o alis adati aplikante na di Quezon. Mr. Wakangan, ijay Poblasyon Taga, adati aplikante na di Pinokpok. Mr. Lorenzo Bisayan, nga from Namilangan Alfonso Lista nga isunto mo tagbaling nga EDCOM ijay Santiago branch, and Mr. Rafael Gayaso from Baguio. Adagay am ti Baguio. So dagita iti applicants tayo para ti education committee. Kat good luck kada kayo amin. Hanga da kami ti mga point kakabsat during the reorganization. Da kayon to ti maapointaran kadagiti barbaromet nga mabutusan nga board of directors nga innam plus dagiti 5 nga agbati so nga 11 to iti botos kada kayo, but for the board of directors kin audit tata iso na iti botosan iti general assembly. So di ma'am iti panggap iti election iti ELECOM iti TAMCO. Agyaman kami, sir, iti nalawag unay nga presentation of the qualified GA candidates. Kat daytoy iti pagpilyan kan pagpanpanunutan tayo no asino ti kayat tayo nga ipatugaw nga BOD and officers iti kooperatiba tayo nga TAMCO. Kat kadagiti agdamdamag mat no kaano iti General Assembly tayo, we have Ma'am Natalia Bakilan to provide us the schedules and venues of the different clusters of our General Assembly. Ma'am? Okay, salamat Ma'am Rose. Kapamilya ti TAMCO, dagitoy ti schedule ken venues tayo inton General Assembly. Inton February 28, 2026, areas covered by Apayao Branch. Maiheld ije Paul Delwasen Multipurpose Building, Caglayan Corner, Apayao. Ken inton March 7, 2026, maangay mo't ije Quezon Auditorium sa Monte, Quezon, Isabela, dagiti areas covered by Quezon and Santiago branch. Ket inton March 20, 2026, areas covered by Rizal, Pinokpok, ken Lubwagan branch. Maangay daytoy ijay Kalinga Astrodome, Capitol Hills, Bulanao, Tabuk City, Kalinga. Ken inton March 21, 2026, areas covered by Tabuk branch. Maangay daytoy manen ijay Kalinga Astrodome, Capitol Hills, Bulanao, Tabuk City, Kalinga. Ket maimbitaran kayo amin kamimbro iti TAMCO nga atendaran daytoy 2026 Cluster General Assembly tayo. Ti presensyayo ket importante apo. So be informed can be involved. Yes, thank you very much, Ma'am Nati, for the updates on the schedules and venues of the 2026 Clustered General Assembly. Of course, we also want to inform and remind our dear members on what to do, what to bring, and who can attend our General Assembly anya. So to those who are asking no sino ba ti mabalin nga ag-attend iti General Assembly,
Isu dagiti regular members before December 31, 2025 and members who turned 18 years old or who turned 18 within the year 2025 anya tabaka dagiti dadu mga naka-member dapiman iti January or February kat napanda sa nagsayang da iti oras nga napan nakipilpila na ininitan no anya no General Assembly anya so kat also dagijay alaan tayo no mapan tayo maki-attend ti General Assembly iso iti passbook kan or tamko ID ta iso ti mausar no registration kat iti registration tayo kat mangrugi iti oras alas 6 ingana alas 11 ti agsapa. But we also want to inform and remind our members of the following no mapanda ijay maki-attend anya kat to bring their umbrellas ta in case nga napudot or na agtudo ijay nga date. Also, to bring your medicines, lalo kadag ijay ada saksakitan na, adan tumad kit di iti nakadesignate nga medics area tayo during the GA. Kan adamot laang iti priority booth para kadag ijay senior citizens tayo, pregnant mothers, and our members nga PWDs. Kastamat nga we remind or we ask our members to observe cleanliness during the General Assembly. Taadamot lang ti trash bins nga mai-designate to or maikabil ije aglawlaw iti gym because we believe nga dagiti members tayo ti tamko kat nasisingpot daan niya. Di ay garod Ma'am Rose ti daddo mapay nga information regarding GA. Okay, data nga rod iti updates, iti election committee tayo para iti umadanin nga General Assembly. Kastamot nga nalpas manan iti oras tayo. Kat before tayo nga agpakada, baka da pa iti pahabol nga announcements ni Sir. Actually, ado pa yung matikayat kung ibagang eksakto lang mo to oras tayo. So anyway, into no Sabado, may kanin tumanan, anda doon to i-discuss me. Nang runa ka dagitoy talaga the most qualified candidates ibagamin to amin kuno sinuda tapno mas amon tayo suda nga kasi sakbay tayo gamin nga umuneg agbotos tayo giruaren oray no kun mga dati presentation to di uneg awanan ta nalpaston nga nagbotos da imo na sakbay dang umuneg di uneg so it is good nga tatanga inararamid tayo dagitoy nga datayo lang ti mangiwaragawag mangipakpakamo yung sino dagitoy nga kan kandidato tapno amo yung ada kayo nga mismo nga kamembro wan tayo ti mangpili kadagitoy han nga pilyan tayo gaputan napintas da wino nagwapo da identity picture yan usually kasjay wino angat dagita do mga min nyo ti ABC gapot iso ti imonan iso ti inkabildan haan kumapo nga kasjay pilyan tayo nga datayo iti mismo nga mangpili tapno ko na tayo nga ay iso ti pinilik tatanagat mo no ko na tayo nga angko ka pinili digat ang iso nangabak una yun to so kada kayo nga mismo iti mangpilin to ket no itad da po nga kwarta dita wenno inyaman dita bunbunag win whatsoever iba kayo kada kami because mabalin mi iso da nga disqualified. So, kasta ti trabaho ti Elecom. Ganon siya ka-stricto. Kasi, ever since ba't nga ti tamko, ti wakat talaga nga kasta ti pampamayan tayo. Unlike the other cooperatives nga, da kanong tagibunbunagan, at agkumkumpanyan. But for tamko, we still comply with that nagbalin kami nga kaugalyan. Dahil nga dapat nga awan, umununang agibunag winag kumpanya ti para sarili na. Yes. So yan, ganyan apo. So with that, thank you very much. Kas kunakon o may kamin tumanan taingganan to ti General Assemblies tayo kat adu dagijay i-discuss me para iti kooperatiba tayo kat kasta na po. Good morning ken naragsak nga aldaw tayo amin nga pada-pada. Sika ngayon mo, Ma'am Mercy, baka dati pa-shoutouts mo dita. Yes, shout out kadagijay members tayo anya nga agdangdangag tata kastamat kadagijay empleyado iti tamko nga madamamot laeng nga agtrabaho iti offices tayo ta ingana 12 noon dalaeng tata kastamat kadagijay
taga-accounting ka no, kung nadagamin nga Hello, kanyang bita. i-shout out mi isuda specifically, baka naganan min sapay, anya. Dagi jay taga-accounting tayo nga isuda matlaan kat madama iti OTs da or overtime da para iti audit tayo next week. Kat hello kanyayo amin. Kat agyaman kami nga rod, iti anis yung nga nagdengag, iti daytoy nga programa. Agyaman kami mo at iti Gimpong 92.1 for the opportunity nga interview to convey the necessary information from the TAMCO management to its valued members. Yes, katatangarod nga naglipas ti Tamco Hour kat padaanan tayo iti latest news, announcements and co-op updates ijay official channels ni Tamco. So don't forget to follow, like, share and subscribe to our official channels. So our Facebook page is the Tabuk Multipurpose Cooperative and our YouTube channel it's Tamco, TAMPCO. So as we always say, nagbirbiro kayo ti co-op nga nalaka nga maasitgan kon co-op nga mapagsanggiran Tamco ti ti papanan. So once again, my name is Mercy Lumangay Advincula. And my name is Rosemary Pamilagas. On behalf of TAMCO, naimbag nga daw tayo amin.